cyst ukon tumor kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga eksena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangot ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglubos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pagkamalao. Updidin nyo kami kag aton tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Rehas! Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Mayong hapon mga pinalangga, damon nga mga tagpalamati. Padayunon naton subong sa pagsipad-sipad ang kasugpon sa aton drama sa kahanginan. Ginyugid makuhaan sang leksyon nga ginatig-uluhan. Rehas! Sa kasaysayan. Diin si Inday. Tarantado ay. Ginbugbog si Manang Flora? Oo, gani. Hay, nainit ko ah. Tarantado, gid. Do wala lang sa iya ba? Amo man gani. Dason ba lang nga balik ya, banggain niyo ba na? Kag ilubong talang di sa tunga sang manukan niya. Kag ang bata nga maldita, nami ihulog sa pilaas mo. Total, hindi ba man natuod nga hinablos, hindi bala? Oh, kabalo ka na sina? Oo eh. Wala man na siya amor sa bata, ya. Kung ihambal ta nga nadula si Chela, ha? Basi mapasalamat pa na siya gani. Animal siya! Animal! Balusi bala, Marco. Balusi si Bot sa ginimo niya kay manang mo. Abi mo pala, ha? Naluoy kay ko sa magulang mo. Hindi baligid siya. Hamak mo nga sipa kag tapungol na agyan niya kay Bot. Kagamay pa bala nga daan sa magulang mo. Kag siya kadako-dako nga tao. Balusan ta sa bala. Sige na, Marco. Sige na. Isabel? Magbulig, kuya. Akong bahala sa bata. Kag kamo naman sa badi-badi mga Cebuanong bahala kay Butch. Muti ano, ha? Tanungan na pala tayong subong ko na nang imunta. Ha? Desisyon na pala. Pero ano, patawayan ta niya, nay. Kung maghimogid man ta sa mga butang nga kontra sa lay, kinahanglan nga pino. Agad hindi kita mag-istar sa presuhan. Taugan ko anay si Manang Flor. Pangayoon kong iya nga suwestyon. Hindi na lang sa pagmunuha nga ari ko di ah. Kay, kabalo ka ha? Gapangaman ko kay... kabalo ka naman. Abi niya, may relasyon kami ni bayaw mo. Nga?
Ano ang tuo daw? May ara o wala? Kuan. Wala eh. Ayun no. Hindi ko na yung magpatol sa bayaw mo, no? Porte na yung adaan ka, chicks boy. Sa imo, guro. Pati pa ko. Ano? Nugay ka, ha? Ngaw? Wala kami, go? May ara, pero dugay na to kami yung nag-break yan. Nga? Nga, nag-break ka mo, ha? Kuhan ki... Ay, ikaw luya. Ngaling sugid. Sige na. Isugid ko si mo. Oo, ah. Ay, Wala niya kaso sa akon. ginbreakan kong migo ko kay... Ew! Wala pagali na tuli. Hindi ko na niya. Walang digid ko na namian sa wala pa yan tuli. Ti ano kinayahaw? Isabel, natuli ka sa wala? Amo man agyapon? Ay, hindi kuya. Eh nga, ikaw haw. Puts ka man? Wala pa man na tuli. Balaan mo lang na. Isabel, amo na ang butang nga diskubrihon mo. Ay. Oh? Nga sakit gid panulok mo sa ako now? Sa laga ko nga kubrahaw? Ha? Ginapakot-pakot ko lang akon. Puts kon ano. Diskubrihon mo gani. Ay, uy hala. Sa diin gali si Sheila? Di na saman. Basi ara lang sa palibot. Gid palagaw-lagaw ka lang to sa kainay. Eh, basi nalingaw ko sa libot-libot eh. Marco, do kadamo di sinyo butong nga, makaunta bala. Nahidlaw nagig ko mag-inom sang tubig sang butong eh. Baw. Ati oo ah. Tawag ko ta si GP. Yag sugoon ta siya nga masaka sang butong. Nga. Ilagi kabilo kong kaunon wow. Ano ah? Dua lang ah. Ate, ano? Kantuan ko na lang si GP. Kantuan ko siya, nay. Ate, sige. At, mauna ko. Sige, Marco. Kinahanglan makabalos gid ko sa animal nga butch nga to. Mit siya ba? Do hindi na maisip kung kapila kami ka beses na tabo. Doon sa wala lang. Tapok kilang ko di sa manukan niya. Bisa kung kay aw sulugoon lang. Mapagaga na lang gid ko siya. Mabalos gid ko yung siya niya. Mabalos gid ko. Bahala na lang niya. Mabalik ko sa balaya. May matarong ako nga magtiner dito tungod bisan magkainano. Ako ang legal nga asawa ni Butch. Kung kinahanglan ko nga magpakitloy sa iya, imuon ko. Tungod wala ko sang sarang at angpan. Wala. Bahala na. Tunlon ko na lang ang bugal ko. Tunlon ko na lang. Migo? Liko lang sa wala palihog, be. Dito, sa puti nga gate nga to, Oo, ma'am.
Grabe ang kumakubas ang tugan ko. Ay, pero, bahala na lang niya. Bahala na lang niya. Babe, may nag-abris ang gate. Babae, kag may dala nga mga bags. Babe, bugtaw pala, nay. Ayun na nagsulat ang babae, babe. Ay, naano man man. Hindi man konta ko na na. Di pa kuya. Guwaon ko na lang ito ganing babae, ah. Ay, hala? Pasiyasawa na ni Butch? Ay, kaguramuso niya ako. Ay, preparar ko nga daan kung basi mabagrasan ng guya ko. Ay, nako. Hoy, GP! Palapit, tibla! Diin ka, Len? Kaya hinapa ko nagasinggitan. Diin ka, Len? Akwan. Ay, taglawig ko sang kanding. Noon sa makay, natayos naman tong lamon nga ginalawigan ko sila perme, sir. Awa. Anay ka? Nga may dugong shorts mo ako? Ha? Kwan, sir. Nadanlog ko kay gisaruso mo ko sang piste nga kanding. Layo, tiga jahalin sa una yan, no? Permi ka lang nagkakadisgrasya? GP. Sakaya na isang butong alobe si Isabel. Kay makaon ko na siya. Di ay? Pila ka buhok, sir? Duwa lang ko na. Sige na. Sige. Madalagit lang. Nasigon mo, ha? Wala ko, sir, Tangkuloy nga GP, oh. Damo higo ang short siya. Ano na siya? Ginbalbal yan naman ang kandeng? Sheila! Sheila! Marco! Ba, si Isabel, gintawag niya ako. Sheila! Hindi. Si Isabel, nagasinggitan. Base may malahan niya natabok kay Sheila. Isabel! Ano natabok kay Sheila? Ha? Ano, Isabel? Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Matatas mga butika. D3 Bio! Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid na ibulig sang D3 Bio. Tungod ginapapag-on niya akong maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades parehos ang pag-ehersisyo. D3 Bio! Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabakal sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talagsan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500.
DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa matasig nga pagtingulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akon ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sa akon pagpangihi. Naga-detoxify gali ang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Sa mga butika. K5 News FM. Gatod niya bata. Diin to siya nakapalabot man? Ambot man gani, nakulbaan ako, Basi kung nahulog na to sa pilas. Basi nagtalang gaga nga bata nga to. Nanervyos na ko, Liguton tang palibot. Kung aralan siya sa palibot, mabatian tagin ang tingog ya. Kasi sigurado, manawag siya sa aton. Oo, matuod. Pero anay ka, pangitaon tapagin siya, nakaapoy na ko sang ligot sa iyamo to nga nagsinggitan ko. Ay, kaginanervyos ko. Pero, mapakapoy-kapoy pa tao. Isabel? Pay na lang sa. Para makabalos kita sa animal nga butch nga to, sa amay niya. Hindi pala? Papayan talang siya na. Kung pangitaon, giman sa ni daddy niya, hambalon ta nga nadula. Isabel, hindi. Makaluluoy man si Sheila. Pangitaon naton siya. Pangitaon gid naton. Si boss lang yung may sala sa akon. Kag hindi ko pagdalahigon si Sheila. Kaya bisan hindi ko sa dugo. Pero palangga siya naman ang floor. GP! GP, dali ka! Nasigay, matamat ng gulo. Malakad kita nga tatlo. Ligoto na to ng wayang. Pangitaon ta si Sheila. Nasigon ta! GP! Kaya ka matamat na tulong. Di punggol ya, GP! Nasija! Dandang su'y bayaan ko ikaw, pauli ako sa payaw, ugaling kung ikaw hidlawon, ang suba imulang lantawon. Day, damik-mik din ka na. Puli na ba na, Day? Pulo pa naago ka pa mo na yan. Ini malaking statay, Day. Day, puli na. Up. Ano? Duhibe sa bata. Hindi. Sinday. Sinday. Day! Day! Day, alis natin, Day! Day! Oh! Day, salamat. Salamat kay Ari ka na.
Salamat, Day! Ano na sa tatay? Dito halin ang hibi sa bata. Usuyan kong ginalinan sa hibi. Buhay gigali Sinday. Nagbalik ang bata ko. Buhay Sinday! Day, ano na sa tatay? Day! Batunon ta ka di sa balay. Pero may kasugtanan ta, ha? Nga hindi ka mag-angal kung may dalon ko di nga babae. Nagkabati ka? Ha, Flor? Kabati ka? Oo. Sugot ako. Good? Sugot ako, Butch. Basta hindi lang ako pagpalayasa. Kay wala na kita kusang dangpan pangahimo. Ay, habi din na magdrama, kinatakaan ko sige hibi-hibi ka. Okay. Wala sang problema. Basta migahin lang mo sang chicks ko. Wala gid sang problema, Flor. Amo niyo gaan ta ka kwarta. Pero, hindi tayo huliray nga duwa. Kung daw, feel ko nga huliran ka. Mula na kag magsulod ka sa kwarto ko. Nag-insinti ka? Oo, Butch. Good. Ang cellphone ko nag-vibrate. Daligid lang. Buong tangkuloy mga mangkod, oh. Nagapanawag naman. Daligid lang, ha? Sabton ko. Hello? Nomor ko? Ano? Natula si Inday? Hindi ka gani magbutik, ha? Natula si Inday? Abi pangitaan ninyo! Hoy, kung hindi nyo gani makita, ha? Pamatsyon ko kamo! Ang bala si Isabel! Patsyon ko siya kung may malayang matabo sa anak ko! Patsyon ko siya! Butch, ano to, ha? Sinday Sheila! Nano siya, ha? Nano si Inday! Why, good. Yawa na talibot ka na Sheila, pero why, good. Sir, gabi na ni katama, sir, oh. Layo lang nalabutan na, sir. JP? Sugid ka sang matuod? Ha? Sa diin mo gindala si Inday? Ha? Unsa, sir? Ginlabtan mo ang bata? Nakita ko kayo na may mahigong mga shorts mo. Kung may dugo. Ha? Ginano mo si Inday? JP? Ha? Ha? Hindi. Madalagan ko. Nagdalagan si JP palayok. JP! JP! Gago! Kuna mo, may ginimog isang malayan kay Inday. May aragid! May aragid! JP! Animal ka! Panago na kadaan sa mayo! Kay kung madakpan ta ka, patyon ta ka! Patyon ta ka! Nakabati ka? Lagson ko siya! Patyon ta ka! DTX
Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas, madamo na sang kape na tilawan, apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil, pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ko si Ricky, isa ko kagard, sige kog pulang, uti kog buntag gabi imo, nanglan sa akon nga kubra, alerto gid ko sa 24 oras. Gatik gid ko, vitamin C. Ang Mighty C, labis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, dayan ko mangi, kay gali, may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang Mighty C. 1 capsule, 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa Mighty C, epektibo gid. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Magklinika Spore Biotics na. K5. News FM. Mga abyan, sunod ninyo sa pagbabati ang katapusan nga bahin sang atong drama sa kaginan. Inyo gid makuhaan sang leksyon nga ginatig uluhan. Rehas! Sa kasaysayan, diin si Inday. Ginsulat kag sa direksyon sa inyong alagad, Lidilia Santiago Miranda. Musical Director, Michael Tabaki Jr. Recording Engineer, Nuli Aparecio. Special Sound Effects, Bipoy Arquisola. Kagini ang inyong alagad, EJ Liva. Bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM, Ilonggo Drama Production Center. Ang kampiyon, guys.